Our next destination, papunta dito sa Gampoy. Then ito na, yung si Tubo Falls. So kasama namin yung Right Wheel Travel and Tours for only 899. So ito na yung another destination sa isang araw, si Tubo Falls. Tara, ipasyal ko kayo sa si Tubo Falls. Ang Situbo Falls ay located sa Tampilisan, Zamboanga del Norte. Nakapunta ako dito way back 2017 na kung saan hindi pa maayos ang daan at sobrang tarik pa at madulas. Pero ngayon sa pagbalik ko with Right Deal Travel and Tours, easy access na siya, may daan na maayos at sementado pa. Sobrang saya ko nang makita ko ulit ang Situbo Falls. It brings back good memories with nature. So guys, ito na po yung Situbo Falls. Been 8 years bago ako makabalik ulit dito sa Situbo Falls. Ngayon maayos na ang daanan, may mga katigyas na at ang ganda-ganda niya. Tara, maligo tayo sa Situbo Falls. Ang tour package na ito ay kasama na sa Mount Gampoy Tour. Sa halagang 999 pesos, mapuntahan mo na ang Mount Gampoy at ang Situbo Falls. At hindi lang yan, may pa-bonus pa. Mapupuntahan din natin ang Little Siargao sa Liloy at kasama na rin ang breakfast at lunch natin. Kaya kung ikaw ay isang traveler pero walang time dahil busy sa work, isa ito sa tour package na ino-offer ni Right Deal sa mga taong katulad mo. Gusto maglaag pero walang time kasi busy sa work. Round trip na laag lang ito. Alis ng alas 2 ng madaling araw at makauwi ka na ng alas 8 ng gabi. Kaya kung day off mo, pwede mo ditong gamitin at makapasok ka pa the next day. Cualquiera yo de Zamboanga, Benesigi tu venema en ronda. Desde Licomo hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesigi tu venema en ronda. Desde Licomo hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Ven pa siya kita, no maya te espera. Ven ready ya temprano, sale todo na casa. Hinay-hinay lang, necesita enjoy lang. Ang masaya at ang prioridad debe relax lang. Necesita kompleto, favor no olvida. Invita todo, pagkada viene la gaya. Busca ya puesto, donde pueda descansar. Vale ready ya, principio ya kita camina. Tukata al canción, lenguaje steady aton. Canciones ya bacano, firmes en el corazón. Ang tambay cerca ng mar, sinti al pito de mar. So ano pang hinihintay mo? Book your travel now sa Right Deal Travel and Tours. Maglaag na habang kaya pa ng katawan mo. La cualquiera yo necesita man enjoy también kita. La cualquiera yo de Zamboanga, Benesigi tu venema en ronda. Desde Licomo hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesigi tu venema en ronda. Desde Licomo hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. La cualquiera yo de Zamboanga, Benesigi tu venema en ronda. Desde Licomo hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesigi tu venema en ronda. Desde Licomo hasta Limpapas, de mi ciudad.